Selamat pagi ya, ini 206. Ini kemarin saya ada pekerjaan yang lain, hari ini mau kerjain yang lain lagi ya. Jadi biar videonya tidak nyampur-nyampur. Jadi keluhan yang sekarang adalah ini klakson. Dia tidak mau klaksonnya. Nanti kita cek. Ini 206 tahun 2005 ya. Nanti kita coba, sudah saya pasang PPS ya, sudah colok sini. Sudah dicolok ke mobil ya. Ini kita mau lakukan pengecekan klakson ya. Biasanya kalau klakson itu ngeceknya dengan cara di aktuator tes ya, masuk ke BSI. Ini kita udah buka, masuk ke BSI. Oke, kita enter, terus sudah di on ya, enter lagi, terus kita ikutin ya, ikutin dia aja sih sebenarnya kalau baca PPS. Oke, nanti di sini masuk ke aktuator tes ya. Nih aktuator ini untuk mengasih apa, kita kerjain si klaksonnya ya pakai PPS ya, karena di sini kan nggak mau. Kita coba pakai PPS, jalan nggak? Ini pakai ke sini, ke lighting, signaling, kita oke, kita cari horn. Di sini kan bisa ngerjain fog lamp, lampu dan sebagainya. Kita cari ke horn nih, ke horn. Kita enter. Oke, hidup klaksonnya. Berarti masalahnya di sini. Masalahnya di kontrol setir ya. Jadi masalah situ, ini nggak mau. Si BSI itu mau ngegerakin klakson, tapi ininya tidak mau ya. Jadi BSI aman, klakson aman, cycling aman, relay aman. Switch klakson yang tidak aman di sini COM 2000. Nanti benerin COM 2000-nya ya. Jadi untuk lebih gampang, mendingan colok PPS ya. Colok PPS aktuator. Kalau dia nggak hidup, ya berarti dari cycling, dari relay, dari BSI, dari BM34, dari horn. Kalau ini kan hidup, berarti yang tadi saya sebutin itu aman. Masalahnya hanya di switchnya ada di COM 2000. Ini sekalian benerin remote ya. Tadi remote-nya nggak kerja dan sudah bolong, dan dibenerin, ganti giniannya, tombol-tombol ganti, di solder dibersihin dan sebagainya. Baterai ganti, baterai, terus casing ganti. Iya, casing ganti. Soalnya udah bolong tuh sekalian ya, udah bolong. Nah ini jangan lupa nih yang kecil ini kayak arang itu, kalau ini nggak ada, nggak hidup mobilnya. Kalau nggak dipasang dia nggak bakal hidup ya. Ini immobilizernya, arang dia yang ada kodenya ya, seperti itu ya. Udah apa ini sudah jadi, sudah jalan ya, sudah jalan. Kita coba. Anci ya, apa? Oh. Sudah bisa ya, tinggal itu tuh, tinggal setir nih, dibuka ya. Kita ngerti nempel, udah pasti nyala kan kalau nggak nempel. Ini dia ada dua, ada balon sama airbag ya kan. Kalau yang ini yang tantan muda nih. Biarin aja dulu ya. Oh 405. Jadi pas dibuka kayak gini tuh, hancur, merotol tuh, melipet-lipet. Oh udah jalan, kira belum jalan. Kalau belum jalan bawain yang udah jadi. Tuh. Iya kabelnya amburadul yang putih.
Tuh putus. Ya udah nggak ada jalan. Ya, udah putus. Ini rumahnya. Nah ini printednya ya. Oh ini tutupnya. Yang ini stopnya, wiper sama apa? Sama lampu. Pada putus kesininya nih. Ya, pada putus. Mau coba sambung lagi ke sini nih. Nih sudah nyala ya, sudah nyambung. Itu yang soket airbag, ada soket klakson di situ. Sudah nyambung. Udah tinggal ngerakit nih. Tinggal ngerakit, sudah nyala. Mudah-mudahan nanti dipasang di mobil bagus. Ya. Pada putus awalnya ya, pada melewat putus, terus pada kusut. Lagi dirakit. Tadi yang itu udah selesai. Si apa namanya? Selektor kabel. Ini lagi masang switch. Perlu teliti ya. Ya kalau mungkin lihat video lebih gampang lihatnya. Kenyataannya lebih susah. Kayak gini sebenarnya. Nah tuh pakai besar. Teman-teman kecil Udah tua. udah tua, yang benernya udah tua. Udah nggak awas matanya. Ya, biar dirakit dulu ya. Tuh. Ini switch wiper sama switch lampu. Dipasang dulu ya, nanti kita coba. Listrik lagi mati, jadi pakai inverter yang 600 watt ya. Ini sekarang listrik sampai sore katanya mati. Pakai inverter, colok ke aki, jadi hidup, jadi listrik buat ngecas mobil ini, karena mobil ini nggak kuat. Tuh ini lagi ngecas yang ini akinya ya, dicas sama alat ini, baterai charger dari inverter tadi. Oke, kita tunggu, kita coba ya. Harusnya lama sih, ini cuma berapa menit, 5 menit 10 menit harusnya. Hidup dari aki untuk ngecas aki karena listriknya lagi mati ya, seperti itu ya. Sudah hidup. Tadi lemah. Pengisiannya berapa? 48. Pengisiannya normal ya. Ya udah. Kunci kontak Mau dicoba. Ya mudah-mudahan bisa klaksonnya. Ke klakson itu belum? Kontak. Oh. Aksan coba. Ya, klakson sudah hidup. Jadi yang rapihin.
Jadi ini tinggal ngerapin aja. Sedikit flashback ya untuk ngejelasin. Jadi sebelum menyalahkan komponen klakson atau relay, sikring dan sebagainya, baiknya itu di PPS ya, pakai di PPS. Terus nanti masuk ke yang aktuator tadi ya, aktuator untuk dinyalakan sama PPS. Kalau dia hidup berarti kan klakson aman. Ini kan tempatnya relay dan sikring di sini kan. Ini berarti aman. Terus di bawah setir ada lagi namanya BSM itu BSI itu juga aman ya kan. Berarti tinggal dari switchnya gitu. Jadi untuk sempit analisa ya. Jadi jangan bongkar-bongkar dulu yang lain. Jadi analisanya lebih sempit. Jadi itu dulu ya untuk pekerjaan ini. Terima kasih. Ini klaksonnya sudah nyala. Sampai jumpa lagi. Mudah-mudahan ini ada manfaatnya. Kita coba klaksonnya. Oke ya, sudah oke. Jadi sudah mantap. Itu tambahan videonya.